Mobil Dapra jalan, Dapra jalan, Dapra jalan. Monitor Dapra jalan disiapkan. Peserta upacara yang berbahagia, perlu kita ketahui bersama bahwa saat ini kapal Adri 48 beserta ABK mendapatkan kehormatan untuk melaksanakan perintah pengiriman logistik ke satuan-satuan jajaran TNI AD, yaitu ke Kodam Iskandar Muda, Kodam 1 Bukit Barisan, Kodam Sriwijaya, Kodam 5 Brawijaya, dan Kodam 12 Tanjung Pura. Siap? Siap. Siap ya? Siap. Kapal Adri 48 kali ini mendapat kehormatan untuk melaksanakan tugas pengiriman bekal logistik ke satuan jajaran-jajaran TNI AD. Kebetulan Adri 48 ini dia ABK-nya ada kurang lebih 33 orang, dan yang berbeda pada saat ini di Adri 48 ini itu ada 3 personil kuat yang ikut belayar ke daerah-daerah. Di antaranya adalah Letdakwat Catherine Sembolon, Sarjana Pertahanan, yang kedua adalah Letnan 2 Seba Kuat Tasyafirah Amelinda, Sarjana Pertahanan, dan yang ketiga adalah Letnan 2 Seba Kuat Almira Belinda. Nah, ini adalah merupakan perwira kuat pertama yang menjadi pelaut aktif di TNI Angkatan Darat. Dan ini merupakan, bisa jadi ini adalah tugas yang mulia pada perjalanan pengiriman logistik kali ini karena bertepatan dengan bulan suci Ramadan. Untuk spesifikasi kapal Adri 48 ini jenisnya LCU atau Landing Craft Utility. Untuk panjang kapal ini 68 meter, lebar 13 meter, dan tinggi 5 meter. Kapal Adri 48 ini diawaki oleh 33 ABK yang terdiri dari 6 perwira, 18 anggota. Untuk jarak jelajah tempuh yang dapat ditempuh mencapai 3.000 mil. Setelah kami mendapatkan surat perintah dari Komandan Satuan Perairan, kami melaksanakan persiapan
dengan berbagai persiapan. Yang pertama paling saya mengumpulkan seluruh perwira kapal, baik itu perwira di dek maupun perwira di mesin, untuk mengecek kembali peralatan-peralatan khususnya alat-alat navigasi di bagian dek, ruang muat, alat keselamatan, dan lain-lainnya. Dan di ruang mesin begitu juga ajukan kebutuhan-kebutuhan yang akan diperlukan di dalam pelayaran wilayah barat, khususnya cek mesin dan perlengkapan serta spare part yang akan digunakan. Kebetulan pelayaran ini kami bertepatan pada saat bulan Ramadan, jadi di mana ada sebagian ABK kami yang melaksanakan ibadah puasa. Tetap kami rutinitas sebagai taat yang beragama, melaksanakan sahur bersama, ibadah bersama, buka puasa bersama, kegiatan pengajian bersama, dan lain-lain. Sahur, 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 sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Setelah kami melaksanakan tugas pelayaran di laut, tibanya di darat, kami tetap melaksanakan rutinitas seperti biasa sebagai seorang militer, tetap melaksanakan pengecekan personil, dilaksanakan apel pagi, senam pagi, maupun penekanan-penekanan yang harus disampaikan saat di daerah, dan tetap melaksanakan kegiatan perawatan kapal. Baik, selamat pagi. Pagi. Luar biasa. Saya sifatnya di sini hanya mengingatkan kembali untuk rekan-rekan saya. Yang pertama, tetap jaga faktor kesehatan, tetap jaga faktor keamanan selama di laut maupun itu di darat. Terus yang kedua, jalin komunikasi yang baik, baik antar rekan-rekan maupun dari pihak ABK dan pihak pengawal, baik itu dari bekang maupun dari peralatan. Terus yang ketiga, hindari pelanggaran sekecil apapun.
Rencana penyusunan muatan ini nantinya akan dilaporkan kepada komandan kapal. Setelah komandan kapal setuju, selanjutnya kita akan melaksanakan penyusunan muatan. Kita awasi pelaksanaan muat bongkar di pangkalan Satang Air Pusbek Hangat. Setelah pelaksanaan penyusunan muatan, kapal akan bertolak dari pangkalan Satang Air Pusbek Hangat di Tanjung Priuk. Maka pada saat olah gerak kapal, kita sebagai palaksa ataupun perwira muat melaksanakan koordinasi kepada Molim 2 dan Molim 3. Itu untuk membantu mekanisme olah gerak kapal. Setelah kapal berlayar, selama pelayaran sebagai palaksa kita buat rencana kerja harian untuk yang bertugas di bagian dek. Setelah itu, sampai nanti di pelabuhan tujuan ataupun tempat tujuan, kita akan laksanakan bongkar muat. Nanti diawali dengan pembukaan palka ataupun ruang muat yang ada di dalam kapal. Pintu ruang muatnya dibuka untuk melaksanakan proses pembongkaran muatan. Setelah palka dibuka, nanti kita monitor ataupun kita awasi pelaksanaan kegiatan muat bongkar. Infotif yang naik 33. 33 monitor. Dalam pelaksanaan harwat ini, utamakan faktor keamanan dan keselamatan. Apabila ada kendala, segera dilaporkan. Kita laksanakan pemeliharaan dan perawatan kapal. Kita awasi pelaksanaannya anggota-anggota yang bertugas dalam pelaksanaan kegiatan pemeliharaan dan perawatan. Hari ini saya akan memasak sayur sop dan ayam goreng. Saya memasak untuk kru Adri 48 yang berjumlah 37 orang. Setiap hari saya memasak 3 kali sehari. Dan untuk sekarang dikarenakan bulan suci Ramadan, saya memasak untuk yang Islam sehari 2 kali, sahur dan buka puasa dan menu takjil. Dan untuk yang Nasrani, saya memasak sehari 3 kali. Untuk makan siang saya sediakan untuk yang muslim. Berjumpa dan selalu sujud padanya, tadarus tarawih berpuasa, mengharapkan ridhonya. Marhaban ya Ramadan, ya Ramadan, marhaban syahr syam, ya
Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. مرحبا شافيا يا رمضان يا رمضان يا رمضان مرحبا شافيا يا رمضان يا رمضان مرحبا شافيا يا رمضان. Bro, Siap, haluan berapa kita sekarang? siap. Haluan kapal 93 derajat. Haluan sejatinya? Haluan sejatinya 95 derajat, Jen. Oke, pertahankan ya. Siap. Untuk tugas dan tanggung jawab pria bahari dalam pelayaran, yaitu dia mengecek alat-alat keselamatan yang ada di kapal sebelum melaksanakan tugas pelayaran. Alat-alat keselamatan itu terdapat ada koci, kemudian ada life raft yang ada di haluan dan di buritan, kemudian terdapat life jacket yang ada di gudang salon pasukan, kemudian ada pelampung dan sebagainya. Kemudian sebelum melaksanakan pelayaran juga, kami meminta dukungan kepada satuan kapal pendarat, yaitu berupa OBM, kemudian LCR dan dayung, kemudian ada pompa dan sebagainya. Tugas pria bahari juga ikut dalam jaga laut. Sebagai pria bahari, jaga laut di jam 8 sampai jam 12 siang, kemudian dari jam 8 malam sampai jam 12. Karena ini pelayanan pertama yang saya rasakan, saya bersyukur karena tidak semua orang bisa merasakan pengalaman seperti ini. Kemudian saya juga bersyukur karena bisa bertemu dengan orang-orang baru, saling kerjasama dengan senior, kemudian rekan-rekan yang sangat baik, kemudian mendukung dalam pelaksanaan tugas pelayaran.
8 panggil. Informasi untuk passing kanan-kanan ya. Baik. Sebagai perwira navigasi dan komunikasi, sebelum melaksanakan kegiatan pelayaran, saya yang pertama mempersiapkan alat-alat navigasi, contohnya seperti peta, jangka, pensil, dan ada sebuah katalog yang berisi peta-peta mana saja yang akan kita gunakan untuk suatu perjalanan. Jadi misal dari Jakarta ke Surabaya itu menggunakan peta apa saja. Di situ ada di katalog yang sudah disediakan. Kemudian setelah menyiapkan peralatan navigasi, kami melaksanakan membaring peta. Dari situlah kami akhirnya mengetahui waypoint mana saja yang akan dilalui dalam suatu perjalanan. Setelah itu kami mencatat waypoint tersebut, kemudian memasukkannya ke GPS secara berurutan. Perwira navigasi dan komunikasi juga bertugas dalam berkomunikasi dengan kapal-kapal lain yang akan melintas maupun berpapasan dengan kapal kami. Kemudian, ketika kapal akan masuk atau keluar pelabuhan, kami juga berkomunikasi dengan stasiun kepanduan. Awalnya, pada saat saya masuk ke Satuan Angkutan Perairan, saya belum memiliki basic yang sangat kuat dalam bidang pelayaran tentunya. Karena di Akademi Militer sendiri juga tidak ada materi pelayaran tersebut, dan pada saat pendidikan dasar kecabangan juga pelajaran pelayaran tersebut hanya diberikan basicnya saja atau dasar-dasarnya saja. Jadi saya banyak belajar di sini berkat bantuan dari para senior dan anggota-anggota di sini. Saya akhirnya bisa mengembangkan diri dan banyak memperoleh pengetahuan di bidang pelayaran.